Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 20 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor zoruri hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, Butidongottún giyói de hailla ek dinor age foór din 18 taríkor din 300 femili Butidongor ziyólottún eri diyé de endilla kessú hóbor. Ar Mongdur zennán bazar asé, Mongdur bazar kúli diyé de hoódde endilla kessú hóbor. Ar Mongdur mazé ek farattú ek farar manúic ar ek farat zai no faribó de endilla kula hál mili onoráre aijja kessú Arkanor zoruri hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Acá gorí de onorá fottí ezzone fúni zaiba buli. Tóile mor báiyain, age aññí onoráre hoói félai de Butidongor babote. Butidongoré Mog bagi kobza goijjíl de giyói de bosór Mer 18 taríkor mazé tará Butidongoré kobza gorí félail. Hé thaimor mazé milithérir torfóttun 600-700, 1000 háñsa-háñsi manúic ókkol tará bon gorí raikkíl. Entún giyói de 18 taríkor mazé, giyói de foór din tará ek bosóror din falon goijjé de íbar mazé 300 milithériré tará eri de félaiyé. Aró fúañr rati 300 femili am pablik dóri golai zille héndilla 300 femili eri diyé. Endilla kessú hóbor Mogor midiya ókkolottún ar héndilla Bormar midiya ókkolottú hoói aiccé de asé, lekí aiccé, hoói aiccé. Tóile mor báiyain, eçé 300 femili eri diyé hoódde héçe ekzon ki Ruáingga asé né nái? Yián nái de híano tará midiya ola ókkole hoói aiyér. Añára onoráre e Arkanor mazé Mog bagiye, Mog terrorist iíne añáráre cánti di rakíbo hoódde hían onorá din ibáttu yó kessú buzí faribá. Tará 300 femili tará din falon goríbar cómot mazé ek bosór ói añára Butidongoré azad goijjí de héen gorí tará no, tará kúcir din falon goijjé. Ibár mazé tará zodi ki Ruáingga musúlman iínoré taráttun tarár fúañre Arkanor mazé rakíbolla moncá tákito bóli, hámaka añára Ruáinggar bútottun uggúa femili óile eri diya foittó. Tóile Butidongor mazé ziyólor mazé héndilla añára Ruáingga házaro femili ókkol asé Butidongor, yáto Mondur, yáto Ratidongor, ze honó thoónor manúic ítara Butidong ziyólor mazé házar házar femili ókkol Ruáinggar golai zai. Tóile intú uggúa manúic tará niyalai di no dahá. Tóile acá goijjum de aññí muúmikká thaimor mazé añára Ruáingga zati ókkol onorá Mogororé acá nogoríba bóli. Tóile e hóborgán uçí aiccé de aziya, giyói de hailla hóborgán hoiyé añárar uggúa murubbi zennúa Abu Majed sáf asé. Abu Majed sáfe yó kessú hotá hoiyé hóbor yiánor mutallek. Tóile aññí acá goijjum de onorá yó fottí ezzone fúni zaiba. Abu Majed sáfe hóborgán buzái dibar fúañti fúañti yó nizor information olla kessú hotá hoiyé. Onorá ekkána gorí Abu Majed sáfor hotágán fúni só. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Arakan Kalada Media News Group or member ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí motorom bái en bála asó buli ore. Yar bade yiántu Naranjara Media hoódde Borma zobanor Mogor media ere dóde. Naranjara Media tukkán hóbor publish goijjé. Tarík óiye de May masor 19 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Iyót lekédde Mog bagiye façiye de asé, 300 ottún aró beci manúic cánta kuáñ loi eri diyé, bon goijjíl de manúic Mog bagiye. Family, family. Mida to hoóde family, 300 ottún aró beci family cánta kuáñ loi eri diyé en hoór. Te ere mare eri diyé de ere de asé Mambarattu 200 family, yar bade Butidongottu, bekkúne milai dulai ore 300 family ottún aró beci Mog bagi lorai maze bon goijjíl de, ítara eri diyé, cánta kuáñ loi eri diyé en hoór. Te eri diyé de ere de asé, kemmi hoóde Murung, bade Mung hoóde koumin, bade Sak hoóde in. Ei tin zat nam lekí ere, héndilla, hé bodies ókkolore eri diyé de tar mani. Cánta kuáñ loi eri diyé de, in, ítara eri diyé de. Murung, Sak, Mung hoóde koumin, ítarare eri diyé de, ítarar family re eri diyé de, buijjó né? Te nize to aró lamba lekí añí to lamba no zani mor báiyain, ere muhim hotá óiye de. Te 300 ttún aró beci family Mog bagi eri diye de, Rasidong ottu ande Busidong ottu ere. Rohingya ókkol uggwá Rohingyar family re to eri no de. Nize to kan dekiba onora, alek guri ekkan exchange mari diye diya. Mane tane beci loiyore, iyan maze mazottu leká asé, iyan fori saiyo. Buijjó né? Mog bagi Canda Kuang loi eri diye hoódde miza to ere de asé. Eri diye hoódde asé, lekin uggwá Rohingyar fuain, uggwá Rohingyar family eri no de. Tui Mog bagi ókkol hondilla ettirfiya gorós. Buijjó né mor báiyain? Mog bagi ye Rasidong Busidong ore kabza goijje, te lorai tara hótom ói giyé, ta edilla mikká Canda Kuang loi tamam manúic eri der. Tarattú zodi hók insaf táito, ere de házar házar Rohingyar family ókkol bon gori raikké. Buijjó né? Busidong dek fúinno onora Busidong maze hodún Rohingya ókkol asé, tara mari félaiye, kissúre mari félaiye, ar kissúre bon gori raikké, ar kissú dai ói, ar kissúre hána mari no di mari félaiye. Buijjó né? Te endilla bon gori raikké de uggwá Rohingyar eri no de hoódde. Dok de Rohingyar family eri dibo, ekzon Rohingya eri no de. Mog bagi engori, mani tara ek bosór furai de, mani tara, mani, kúci gorer deri, tara Rasidong Busidong ore kabza gori ar tara kúci manar deri. Ek bosór furai kúci manar deri. Uggwá Rohingyar manúic, uggwá Rohingyar family dua tara eri no de. Oinno koum eri diye de, Buddhist ókkol eri diye de, buijjó né? Ein óiye de Mog bagir ki hóbor de, bála iyan hóbor de, kiyólla hoódde. Mog bagire support gorer de Rohingyar bútore beci asé, Rohingyar murubbi ókkol. Fora leká goijje de manúic tara beci aró. Tara Mog bagi gom, Mog bagi bála, Mog bagire support gorer. Mog bagi onorare dehái dehái ar ki gorer só. Iín añí hoóidde no, Naranjara media ttu lekí de, aró beci saf gori lekí só. Añí mozmun nan hoi di funai di. Ar onora nize fori só. Hondilla ettirfiya gorer Moge, hondilla de asé nainsafi gorer Rohingyare, buijjó né? Tar bade yó Mog zodi tuáñrattu gom lager hoile, baral, ki hoó fori din koum hoibo, añí no hoiyum. Yar age beci hoi félai hísabe. Fitna buzaibi. Fitna gorer de, fitna zuitta de, hín ore fitna bas no hoór bái ehón. Buijjó né? Zine fitna gorer, fitna zuitta der, ítara ore fitna bas no hoór ehón. Ítara terrorist hoór de. Hotá buijjó né? Hokor de halal sáte ham gorer de, ítara fitna bas hoór ya. Zine fitna gorer, fitna zule zargói, fitna bas ókkol asé, ítarare fitna gorer de, fitna bas no hoór. Te ei name ki hoitam? Koum hoibo onora zara Mogore support gorer, koumottu onora bála bura funiba, añí no hoiyum ar. Te iín óilde Mog bagir de asé, ettorfiya mani insaf, buijjó né? En hóbor de. Ar Allah háir gorouk. Rohingyar fise Allah asé, incállah, biiznillah. Gura Rohingya koumore ar fara hoinde bazi ókkol, Rohingya maa boin ar baf bái ókkol. Yián no buijjó de, hono koume, buijjó né? Hono dece Rohingyar hók loi no dibo. Hono koume, hono dece Rohingyar hók loi no dibo. Hatta Bangladec uddá. Buijjó né? Bangladec jomhuriya dec. Ere ziba tamada ibar mon, ekzonor mon no ere, tara to publicor mon saá foribo. Buijjó né? Tóile inde lamba kahani añí yar age hoi félai, ikká no zainne. Tóile hono dece Rohingya koumore hók loi no dibo bazi ókkol. Añí akérit yián hoiyum de. Onora zodi maramari gorí Allah te Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre zodi nizor hók olla buli juddo jihad no goró tóile, ere honikka onorare hók loi no dibo. Bade yián zodi onora, hás gorí Rohingya maa boin ar baf bái ókkol, onorare Arkanor zominor hók honikka loi no dibo. Honikka loi no dibo. Dehó de no ni, Amerika goille, Amerikar mosola hole Amerika goille de. India, Indiar mosola hole India. Mog bagi, Mog bagir mosola hole Mog bagi. Bangladecor army, tarar mosola hole tara. Sina, Sinar mosola hole Sina. Zedún dece e Rohingyare modot gore fán gorí de asé mamela yián ame hát diye, ín bekkúnottú tarattú nizor nizor ekkán mosola asé. Buijjó né? Yián hásil gorí bolla tara duñredde. En no buijjó de Rohingyare honikka hók loi dibo de yián no, bazi ókkole bilkul no de hotá yián. Age zaiyóre ya óiye de yiáttun aró bhumika aró beci hóraf óibar endilla Allah Allah dehá zar de. Cánti óibar Allah Allah dehá no zar. Buijjó né? Amerika goille Amerikar moksod Amerikatte. Hotá buijjó né? Añí yar age hoi félai hotá yián. Há, Amerika goille Rohingyalla kessú bálai gorí dibo. Lekin ar dháttu tuñí iman udda háraiba, tuáñra aiyédde nosol nosol. Iíne din Islam udda hárai félaibo. Añí ekkán hotá hoilam, yad raikkó, Amerika ze plan loiyé, há, Rohingyalla kessú bála óibo. Abar Rohingyare hók faibo, doro, loi diye doro. Lekin mosola háli dibo de. Rohingya koum din Islam basai rakón beci muckil óibo. Kiyólla Amerika zeçé goille dehór onora. Eddur dure za no farer. Bana sirif kempor halot só. Yar age Kristan ókkole dekí nale. Kristan ókkol Rohingya koumor bútore accíl né? Dhul fuore accíl de. Kristan no accíl de. Hindu accíl de. Rohingya koum. Buijjó né? Kiristan no aiccé. Ehón Amerika ziba plan loiyé, buijjó né mor báiyain, ín zará hoi fare, hoi fare. Ín bana sirif Arkanor híyan no. Bangladecóttu hoddúr loi, Indiyattu hoddúr loi, híyan óile de asé, Kiristanor dec banai dibolla Amerikaye gurot din beci deri ór. Amerikar mosola híyan loi goillé de, ar to Cinare duñrai bolla. Buijjó né? Híyan maze de Amerikaye Cine Kiristanor dec banai di fare de óile, Amerikattu ar Cinare maramari gora no foribo. Cina hot bohot daibo, hotá buijjó né? Amerikar addó óibo híyan. Addó óile, e Rohingya koum zine de asé Amerikaye hók loi dibo, sairiyo. Buijjó né? Ítara onorar foincán nosol nosol aiyé din ore de asé, hot bohot Kiristanor zat fargara óile bútore. Kemor hal asé onora, añí dui lamba no zai. Kemor maze bála bála alem ulama ókkole onorare ki hoór fúno. Fuaindóre hondilla talim diri tara dehó. So, Isai banai félai de bekkúnore. Buijjó né? Onorar sogór uore ín. Añí banai hoi de no, onorar sogór uore. Yá to ín suguri goródde. Ze tarikor maze Arkanor zominor maze Rohingyare bálai gora fangori zottor maze tiya gari di faribo. Amerikar ful addó óibo. Amerika am fam Kiristanor dórmor dawot dibo. Buijjó né? Tóile tiya di, foicá di, bola zori fare, zeng gori fare, Kiristanot fargaraibo de, endilla halot. Buijjó né? Ín añí hoiddé biccác no goille onora nomuna kena gori, kembor halot so. Age Rohingya Kiristan no accíl. Buijjó né? Yá hodún Rohingya Kiristan ói giyé so. Mane yá to aijjó hom. Muúmikká zaiyóre Amerikaye ze plan loiyé. Rohingyar nosol aiyé din tuáñra añára no, tuáñra añára to añára giyé goi, buijjó né? Añára nosol hodún aiyé din ruwa. Buijjó né? Inore córo tuló di ítara de asé, 400 faille fán. Hono so 400 faille de añára decór maze cikka de duwa cáire hotá hoó de no né? Cáire hotá hoó bái fare de no né? Ella córo tuló di baic di de tolla. Rohingyare yó, e koumin nosol aiyé dinore, tará modrasa, tará iskulot Baibel hoó de kitab íba foraibó de. Héçe Kuran de hadis foraibólla ítara mouka no dibo. Buijjó né mor báiyain? Ín beci kahani, lamba kahani ne. Tuáñra zodi Amerikaye gom gorér, betor gorér, hoó de óile, tuñí yó zonolla bála hoó de. Lekin aiyé de Rohingya koumor nosole din Islam to hárai félaibo bazi ókkol. Etolla Bangladece bout deri ór zaga tar de Amerikaye no de de. India yó dua. Buddhist dec no né, tar baade de Amerikar zaga no de de. Kella? Halot muúmikká Amerikar beci bura deke de tolla. Buijjó né? Tar baade zodi Amerika Rohingya fosón goró de óile, Rohingyar halot muúmikká ki óibo, onora nozora, ek nozor kembo zodi so bazi ókkol, buijjó? Toi buzi fariba. Onora lamba bari ar no hoiyum. Bekkúnore Allah hefazot gorouk. Arekkán hotá hámaha hoiyum. Tuáñrattú zodi Allah de Allar nobiye hoiyé de rastar uore aiyé zodi juddo jihad goittó mone no hoó de óile, nizore nize komse kom basibálla kessú hátor maze lathi sura zuro goi, Rohingya koum. Ar bara hoir, gom gori bála gori fúinno. Arkanor muúmikká aiyé de halot yó beci bura. Tuáñrattú nizore nize basaibálla, nizore nize kafi goríbálla hátor maze lathi sura laibo bazi ókkol. Tuñí kiyá no zaiyó? Tuáñrattú de mone no hoór, yián tuáñrattú beci boro giyé goi. Allah de Allar nobiye hoiyé de torika yián zeto boro giyé goi, yián zeto maze tuáñralla buli háram ói giyé goi, auzubillahi minash shaitan. Toi tuáñrattú nizore nize basaibálla komse kom hátor maze lathi laibo. Nizore basaibálla, ar zonore basaibálla no. Tuñí nize basibálla, halot muúntu aiyé de íbar hotá hoiddé. Tuñí nize basibálla, tuáñrattú nize, nizottú hátor maze lathi sura laibo. Yián loi goro fán komse kom. Buijjó né mor báiyain? Allah bekkúnore hefazot gorouk. Allah bekkúnore sóhi rastar uore aiyóre, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham goríbálla toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, acá gorí de onora au maze sáfor hotágan fúniyóre, kintu kessú hotá amol goríba buli, kiyólla amol gora forer, honnán amol gora forer de híyan ekkána gorí añí dehá di félai. Añár fura Ruáingga zatir bútore zennín 60-70 lak asé buli hoóir, añára híntun 60 lak maincóttun honó uggúa femilir mazé uggúa hátiyar kini nofaribó dé, héndilla femili añár Ruáingga zatir bútore nái. Tóile báiyain, onora zetór mazé decót zaiyóre fura koumolla ham gorí nofarór, nofaribá. Nizoré nize basaibólla buli hoiyóre onoráttun hámaka laçí cúñça átot luwa foribó, tuáñra nizoré nize basaibólla hámaka átiyar átot luwa foribó. Honó Amerikaye añáráre dec loi nodibó, honó dece añárálla sóiyi matá nomatibó. Ze zikká matibó matok, nizor fekír loi, nizor lafólla be gorédde asé dé, nizor códori kulibólla. Añára Ruáingga zatir azazilla, Ruáingga rait Ruáingga faibolla, honíkka dil kúli ham nogoríbo, Ruáingga ezzat baade. Aijó hoiyúm dé, ó mor Ruáingga zati ókkol, onora fottí ekzon sóiyi uore aijó goi, ar koumoré basai nofaillé nizoré nize basaibólla kucíc goríba buli añára acá gorír. Ehón aiyí Mongdur halotor babote kessú hotá hoói. Mongdur mazé giyói de 17 tarikor din Mog bagir torfóttu elan gorí diyé, Mongdur bazar zennán 400-or háñsaháñsi 380 yíanor uore duan ókkol asé Mongdur bazaror mazé. Bazar yián bon goijjé de aijja 7-8 mac ói zargói. E 8 mac baade giyói de 17 tarikor din tará elan gorí hoói diyé de Mongdur bazar za duan te kúli faribá. Hotáre monozuk diya foribó, amol gorí fúna foribó báiyain. Tóile Mongdur bazar kúlibo de hondilla gorí héen hoilé za duan tattú aái kúla foribó, híntun homissá manúic Bangladecór hékule giyói de héndilla asé. Tóile ya Bangladecóttu manúic hín ailé tará rakíbo né? Ende pablikore dóri tará góla feledde héçe. Bangladecóttu zodi ke tar zar duan te kúlibálla hoi aiccé héen hoilé rakíbo né? Norakíbo. Tóile tarár uggúa plan deháidde. Toi za sabi loiyóre tattú kúla foribó, honíkka yián añár duan, añár sabi háñzi giyói de hotá íba noháçibo. Sabi loi zodi ke zar duanor mazé te aái faijjé héen hoilé, añára ezazot diyé zar duan te kúli tuáñra cócodóri gorí faribá. Ar tuáñra duanor mazé mal ókkol haçaibá de héndilla modot ókkoló añára gorí zaiyum. Zendilla garí lagók ar arek townottu arek townor mazé mal ókkol haça forók buçollani, endilla añára yó modot gorí zaiyum héen hoi tará Mog bagir torfóttun hoói diyé. Tóile 17 tarikor mazé hotá yián hoibár agor din 16 tarikor din ki hoiyé? 16 tarikor din Mondur uttoror sáidor mazé 17 wán farar mazé Ruáingga ókkol asé. Mondur uttoror sáidor mazé 17 wán Ruáingga fara ókkol asé de héçe fottí farar zennó komiti ukkúa sekretari ókkol asé, etaráre de asé hoiyé de, aziya lóti 16 tarikor lóti muúmikká añára zetókkal ezazot nódi etókkal foijjonto ek farar manúic arek farat zai nofaribá, zendilla yar age añáráttu tuáñra thókanza loiyóre giyíla, thókanza yiánor miyad giyói, date giyói. Tóile tuáñra yala ek farattú arek farat zai nofaribá, zar farar mazé tattú táka foribó, ar zodi ke furan thókanza loi héndilla zoódde lot faile sórasori dóri dhairek ziyól gola diya zaibo. Eén hoiyóre 16 tarikor mazé fottí farar mazé elan gorí di baade 17 tarikor mazé duan kúli di. Duan hín kúli ki goríbo de? Dóro Mondur uttore Boli Bazar dóro hémikka yiánor mazé 17 wán zodi ke farar mazé Ruáingga ókkol asé de óile tará aiyóre Mondur bazarottú bazar gorí loi zai nofaré de héen hoilé bazar hín har bafolla har maalla? Duan yián kúli. Iín hodún Mog bagi ókkole Ruáingga fúrai félaibolla, Ruáinggare aró muúmikká zulúm goríbolla uggúa noiya plan kúlile de. Hotá ítara zodi ke zulúm goríbolla plan noóito bóli lasor ottor mazé hotá uáno hoó nodito. Zodi ke e toónottú, Mongdur toónottú duanor girós ókkol zodi ke Bangladecór hékule giyói de óileyó, tará aái táki faribó, aiyóre zar duanoré te besakina gorí faribó. Yián bicí bóyanok, Banglaye hoó fán dhoror hotá. Bangladecót dái egói de manúic hín abbar wabes Arkanot góli Mongdur toónot zai duan kúli duan besibó de yián berkúl hotá luwa nozá. Tóile aññí yó uggúa onorá Ruáinggar bái hísafe añár hotágun zodi ke héndilla Arkanor Mongdur toónor mazé fúnodde óile, ó mor Ruáingga zati ókkol, mor báiyain, mor murubbi ókkol, tuáñráttu duanor dorhar nái. Bangladecór kemottu zaiyóre tuáñra duan kúliba goi hoódde yián berkúl noóibo. Tuáñrar gura fuain bidiyánot dóri félaibolla hín. Kessú noó. Tuáñra hotá yián cára cára gorí báñi báñi di kiyólla hoór héen goilé, héndilla Bangladecór muhájer kemottu yó zaiyóre duan kúlibolla entazar goródde héndilla exactly hóbor faiyé hísafe aññí direct sórasori maná gorír báiyain, Arkanor bútore asé de ítara kúli soó. Nosíbor mazé ki asé, tuáñra duan dara dhahañthi gorí de lefélaibo, lefélai lefélok. Ze tará Bangladecór hékultu zaiyóre duan kúlibolla surot gorór, onoráre bicí gorí maná gorá zar, mehérbani gorí gorí onorá yián nogoijjó de, añára Bangladecóttun héçe zai duan kúlile añáráre Moge kessú nogoríbo, hotá yián dilor mazé uddúa nuainno. Acá gorídde onorá aziya añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Lasor ottor mazé onoráre dabot hísafe óde óde añárár ARSA tonzimolla kessú hotá hoiyúm. Acá goríyum de onorá 1 minit hotá fúni zaiba. Ó mor Ruáingga zati ókkol, duniyar mazé Islam dórmo manúic ókkol bicí fissá fori giyé goi. Onorá dekór, aññí social mediar mazé aní nodeháir. Zedún báiyainde social media hóbor soó onorá dekór. Zennán néki Saudi Arobor mazé Amerikar Donald Trump sófor goijjé. Donald Trump-ore sóforor mazé tará receive goitté giyé dé kiyé, tar fúañti hodún maiyafuain giyé, ar hondilla beforda báfe giyé, iín social mediar mazé ehón viral bicí solér. Onorá dekór, onoráre híanor mesal di añárar héçe aníyum dé aññí. Tóile duniyai agagura mazé ehón thiañ loiyóre Islam dórmo ola ókkol besa zagói. Tóile e zati ibálla, Ruáingga zati ibálla honó dec honíkka nomatibóu. Tóile thiañ loiyóre besa zadde zat ibá. Añárattún aziya túloti muúmikká thaimor mazé honókiyór acá nogorí, nizor acá nize gorí, nizor théngor uore nize tíaibólla añára fottí ekzone kucíc goríyum. Aijjó zodi ki añára nobuzí dóile, aijjó añára duniyar uzu saáde keén goilé, añárattú aró begairot, añárattú aró bekuf duniyar mazé honó zat notáibou. Acá gorí dé onorá aziya añár hotáttu kessú hotá buzí faijjó. Añár hotáre eddúror mazé fúra diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará hámic kom mor video soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.